Ine ndakira rero ntari kubakira simi mukumye nakina akirire iga inemo ngakere abana ba minto emirimo yane eraera mburu ebesa yo kubatomera bado mondo ko mwana mino abasani bane ndaba ebarimo nkorusi cyange para mutebe bunori no musani oito gose morangombye omwanchione ndarwara imbege tande myaka yonsi bado no nganche nobo mwegenu ase nyomo yaito gokoegwa gwakana abana bane ndabari charangwe iterera chindende bado mutebe abasani baino bunori antata abayibuli bane ndaborwe besa yo kubatomera kiro mutienyi indwe town ngicheke nyoro tuchande kamo bado mondo ko mwana ino na kwerorere litaliane buninga kieri nabwate nibo ebosi yane ndarwaro mwako mugima tindigo chameremo bado nunga kano mashahara nonye nusu gosoko mbuta ine amashabiki yane ndatiga ko post content yane aso mutandao monga kere simi komboli asana achiete gose nigo moko genderera kurigereria chi content chi abande ayana mabolio ntagetekero montebolie lituko lya lero inche omosa straight